A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Ali Imran ayat 200, itu ayat terakhir. Alhamdulillahnya tamat surat Ali. Berarti sabaraha surat deui. Seur keneh sesana masih banyak sisanya. 114 surat ya, satu Quran itu. Ini baru 3 surat. Surat Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali. Alhamdulillah. Mudah-mudahannya paranjang yuswa sadayana sehat walafiat dan istiqomah, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran ayat 200. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai, ingat wahai orang-orang yang beriman. Alhamdulillah kita dipanggil, diundang oleh Allah, diseru oleh Allah, wahai orang-orang yang beriman. Jadi yang tidak beriman tidak dipanggil oleh Allah, tidak diseru oleh Allah ya. Ini kasih sayangnya Allah kepada kita. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai, ingat orang-orang yang beriman, isbiru, bersabarlah kalian, ala taati, atas melaksanakan ketaatan-ketaatan, artinya pertahankan ketaatan, laksanakan ketaatan, pertahankan ketaatan, kontinyukan ketaatan. Wal masaibi, dan hendaknya kalian sabar atas datangnya musibah-musibah. Wa anil ma'asi, dan hendaknya kalian sabar dari meninggalkan kemaksiatan-kemaksiatan. Jadi di dalam ketaatan harus bertahan, terus bertahan, jangan sampai kalah. Harus bertahan terus, istiqomah di dalam melaksanakan ketaatan. Kemudian di dalam ujian, sabar dalam ujian. Kemudian dalam kemaksiatan, sabar di dalam meninggalkan kemaksiatan. Nafsu kita inginnya berbuat maksiat, ingin berdusta, ingin menceritakan kejelekan orang lain, ingin menghina orang lain, pokoknya ingin maksiat-maksiat. Bertahan, tinggalkan itu maksiat. Kemudian wasabiru, dan harus lebih sabar kalian, al-kuffara, akan menghadapi orang-orang kafir. Fala yakunu, maka jangan ada mereka orang-orang kafir, asyadda, adalah yang lebih kuat, sobron, kesabarannya, minkum, dari kalian. Tong eleh ku jelma kafir. Jalma kafir wani ngorbankeun jiwa ragana keur ngabelaan kakupuran nana, bari naon buruhna neraka. Urang tong eleh ku jalma kafir, urang ngorbankeun tanaga, pikiran, harta, banda, jiwa raga keur ngabelaan agama Islam, bari puguh buruhna sawarga. Ulah aya jelema kafir broan ya, hartana segera keur ngabela kakupuranana, aya urang jelema Islam beuteung wani ngorbankeun harta bana keur ngabela agama, ulah eleh atuh. Nah gitu surah Allah, wasabiru, dan kalian harus lebih sabar, lebih bertahan di dalam melaksanakan ketaatan, di dalam membela agama Allah subhanahu
wa ta'ala. Tong eleh ku jalma kafir. Jalma kafir mereka berusaha untuk menghancurkan Islam dengan berbagai cara. Kita jangan kalah untuk mempertahankan agama Islam dengan cara-cara yang baik yang diridhoi oleh Allah. Diulah eleh marane kabeh. Jelma-jelma kafir memperjuangkan kamaksiatan, belaan itu, belaan ieu. Nggak memperjuangkan kakufuran teh, memperjuangkan kamaksiatan. Oh, telebar harta bandana dipakai maksiat. Bari buruhna naon neraka jelas. Lamun tadi hampura lamun mautna tadi nakayan Islam. Kita ini sudah jelas keuntungannya sudah jelas kalau kita membela agama Islam, kita gunakan harta kita untuk dakwah, mengajak manusia kepada jalan yang diridhai oleh Allah, untuk agama Islam memperkokoh keislaman kita, maka keberuntungan untuk kita. Tong eleh atuh nya. Jelma kafir bro-broan hartana dipakai jangka kupuranana, ngabangun itu ngabangun ieu rek naon nyebarkeun kakufuranna. Urang jelma Islam tong eleh, urang ge ok ngabangun majlis, ngabangun madrasah, ngabangun pesantren, sok keur nyebarkeun ajaran Islam nu puguh buruhna supaya selamat sararea kitu nya. Wasabiru tong eleh jelma kafir. Umpamanya orang-orang kafir mereka bagus akhlaknya, umpamanya kita muslim harus lebih bagus akhlak kita daripada orang kafir. Jelma kafir ngahampura, urang gue kudu leuwih gede hampura. Aya jelma kafir berehan, urang jelma Islam kudu leuwih berehan tibatan jelma kafir. Lain jelma Islam kopet. Karos ulah eleh aya jelma kafir bro-broan, aya jelma Islam. Nah, aya Islam kopet. Lain ajaran Islam kopet mah. Kopet lain ajaran. Jelma kafir ngahormat. Jelma Islam kudu leuwih tibatan jelma kafir kudu leuwih ngahormat. Harus seperti itu. Sabiru, kalian harus lebih sabar. Orang kafir mereka giat di dalam menyebarkan kekufurannya, kita harus lebih giat di dalam menyebarkan ajaran Islam. Dengan ilmu kita, dengan harta kita, dengan kekuatan kita, dengan pikiran kita, harusnya seperti itu. Wasabiru. Kan ayahnya jelma kafir berehan ayah piraku jelma Islam kau eleku jelma kafir. Ya, justru orang jelma Islam kudu leuwih berehan tibatan jelma kafir. Ayah jelma kafir nyahan ayah justru jelma Islam kudu leuwih nyahan tibatan jelma kafir. Kudu nanti gitu ulah eleh ya. Wasabiru harus lebih kuat kesabaran kalian di dalam melaksanakan ketaatan kebaikan. Jelma kafir bisa sabar nalika menang ujian, urang jelma Islam leuwih sabar deui atuh nalika datang ujian teh ulah jadi depresi. Kumaha ieu teh nya? Datang musibah ujian, waduh depresi jadi galau. Jelma kafir bisa sabar biasa piraku urang eleh, urang kudu leuwih sabar, kudu leuwih ridho. Kenapa? Pasten ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wasabiru, dan harus lebih sabar kalian al-kuffara akan menghadapi orang-orang kafir. Mereka ya dengan hartanya, dengan pikirannya, dengan tenaganya, dengan segala-galanya mereka mempertahankan di dalam kekufurannya. Maka kita harus lebih kuat mempertahankan keimanan keislaman kita dengan segala yang ada pada diri kita, harta kita, ya, harta kita, apalagi kesehatan kita, jiwa raga kita, untuk mempertahankan keimanan keislaman kita. Jangan sampai orang-orang kafir diberi mereka oleh Allah ujian apa? Fakir miskin, tapi mereka kuat tidak melepaskan kekufurannya. Kita seorang muslim harus lebih kuat ya, dengan adanya ujian kefakiran kemiskinan dari Allah, ujian harus lebih kuat untuk mempertahankan keimanan keislaman kita. Harusnya seperti itu orang mukmin. Kados jelma mukmin tak kudu kitu jelma mukmin teh. Lamun ayeuna kafir wae berehan, nu mukmin kudu leuwih berehan.
aya jelema kafir nah saya mah gede hampura jelema mukmin kudu leuwih gede hampura tibatan jelema kafir nah aya jelema kafir saya mah ngahargaan jelema mukmin kudu leuwih ngahargaan deui urang teh kudu leuwih alus akhlak urang segala rupana we kahadean urang tibatan jelema-jelema kafir wasabiru. Yang ketiga warabitu, hendaknya kalian tetap di dalam berjuang terus perjuangan, jangan kalah melawan hawa nafsu haroream paksakeun rek ira deui rek daguan sakarat paksakeun haroream ibadah paksakeun kitu nafsu teh lain digugu wae haroream ngaji paksakeun haroream taat paksakeun itu kudu dipaksa terus paksa warabitu paksakeun haroream itu peuting poe ieu ngaji teh umpamana paksa lain digugu doa haroream poe ieu mah berjamaah paksa pokoknya mah dipaksa berjuang ieu nafsu urang kudu maksa diri matuh dina berjuang ngalawan hawa nafsu nyarek kana ibadah dilawan nafsu urang nitah kana maksiat aduh poe ieu mah geunahna teh sigana ka anu lawan nya gitu poe ieu mah geunahna teh ieu mah ayeuna mah lain ngaji ieu mah ayeuna mah nongkrong lain lawan terus dilawan warabitu surah Allah dan kalian harus tetap berdiri ya melaksanakan perjuangan memerangi nafsu-nafsu kalian memerangi orang-orang kafir yang memerangi kalian. Jangan orang-orang kafir mereka lebih kuat, lebih semangat untuk memperjuangkan kekufurannya. Ternyata kita lemah untuk memperkuat keislaman kita. Jangan, justru kita yang muslim, yang mukmin harus betul-betul berjuang membela agama Islam kita, iman kita. Kemudian wattaqullaha dan bertakwalah kalian kepada Allah fi jami ahwalikum pada seluruh keadaan kalian. Keur susah kudu takwa. Sok sarusah tara. Kudu takwa keur susah teh. Kumaha carana keur susah kudu takwa? Aya carana. Ya, sangakeun ka Allah. Sing ingat kana dosa, sing ridho kana papasten ti Gusti. Buru-buru tobat, keur senang sing syukur, sing takwa we pokona mah keur susah, keur senang, keur naon deui, keur sehat, keur cager, keur gering, pokona mah harus bertakwa kepada Allah dalam keadaan apapun. Baik kita sedang dalam kesulitan, jangan sampai kita mencari solusi yang diharamkan oleh agama. Ya mah keur susah, keur bingung, keur sangsara teh datang ka dukun. Manawi hoyong sugih. Tungtungna diperas ku dukun teh sia kudu bayar eta mas kawin anu wah keur batu boga duit. A'udzubillah min. Kalau kita punya masalah datang kepada orang soleh, kepada para ulama datang. Saya punya masalah seperti ini, bagaimana solusinya gitu. Ulah datang ka dukun, cek dukun teh nu ngajailan maneh teh si anu tungtungna pase jeung dulur. Tungsungna goreng sangka kasih A kasih B. Tuh salah datangna tuh dah. Datangna ka jalmi soleh. Gitu. Tungtungan terjadi papaseaan, tudang tuding gitu. Itu nuding si A, nuding si B. Jam barican puguh eta teh migawe manehna teh. Urang josuudon itu tungtuna nambahan dora gara-gara salah atuh urang milihna datang atuh ka ulama datang kepada orang-orang saleh minta petunjuk mereka minta nasihat ke mereka ketika kita mendapatkan abdi teh ieu teh dagang teh kamari mah payu ngan gara-gara aya si eta abdi jadi teu payu pangarsa kumaha lamun jalma saleh mah genah jawabanna lain rezekina keur anjeun mun rezekina keur eta keun gitu ngadoa we da moal pahili rezeki mah leres ulah jadi panas gara-gara sia eta wah geus riweuh tungtungna pasea nah eta urang kadenya tong lepat di mana datang masalah sumping masalah ujian di Allah kesulitan datangi orang-orang
minta nasihat mereka, minta petunjuk mereka. Mungkin dari kita banyak dosa, ya kita harus ngoreksi diri. Wattaqullaha, dan kalian harus bertakwa kepada Allah fi jami ahwalikum, pada seluruh keadaan kalian. Sedang senang tong merasa mana aing keur senang keur senang segala maju ke aing lain gitu, sing takwa ka Allah. Syukur tulungan tuh nu sararusah bantuan nya, nu sararusah bantuan mun urang aya rezeki leuwih sok itu infak sedekah nya, jangan dulu urang anu sararusah bantuan ku urang. Wa usin wa yusin wa sihatin wa maradin. Jika kalian sabar, jika kalian lebih sabar, jika kalian tetap berdiri di dalam berjuang, jika kalian bertakwa kepada Allah, apa janji Allah? La'allakum tuflihun, pasti kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Amin. Hayang untung ta eta modalna karcisna, ta karcisna sing boga atuh karcisna ti ayeuna keneh. Modal hayang untung di dieu teh kumaha? Asup ka surga salamet tina neraka. Ayo urang hoyong teh kitu. Kita kan ingin, itu harapan kita. Kita ingin menjadi orang yang beruntung, masuk surga selamat dari neraka. Bagaimana caranya? Nah tadi itu, yang pertama harus sabar memaksakan diri di dalam ketaatan, sabar atas ujian, sabar di dalam meninggalkan bertahan terus wae ditinggalkan maksiat teh, terus ditinggalkan maksiat, terus bertahan menjadi orang baik, bertahan menjadi orang soleh, bertahan menjadi orang sabar, dipaksa terus melaksanakan kebaikan, dipaksa terus meninggalkan maksiat, dan menerima ridha atas ujian dari Allah Subhanahu wa sabiru, dan mereka bagaimana? Lebih sabar lagi di dalam memperjuangkan kebaikan tersebut. Kemudian warabitu, yang ketiganya apa? Tetap berdiri di dalam berjuang membela agama Allah. Kemudian betul-betul bertakwa kepada Allah, melaksanakan segala perintahnya karena dasar Allah, karena tujuan mengharap ridha Allah, meninggalkan maksiatnya karena mengharap ridha Allah. Kata Allah, la'allakum tuflihun, pasti kalian beruntung. Orang-orang yang beruntung mereka lah orang-orang yang hidup di dunianya penuh dengan kesabaran, penuh dengan perjuangan, hidupnya selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ingin bahagia, ingin beruntung di dunia maupun kelak di akhirat, minimal laksanakan wasiat atau perintah dari Allah. Yang pertama isbiru, yang kedua sabiru, yang ketiga rabitu, yang keempat wattaqullah. Yang pertama isbiru, bersabar, yang kedua sabiru, lebih sabar, yang ketiga rabitu, tetap berdiri di dalam berjuang membela agama Allah, yang keempat bertakwa kepada Allah. La'allakum tuflihun. Ketika tiga perkara ini, empat perkara ini kita laksanakan dengan sesungguhnya, maka kita mendapatkan jaminan dari Allah, la'allakum tuflihun, pasti kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Harus opat rupa tah apalkeun ku urang. Kahiji naon? Isbiru. Kadua naon? Biru. Katilu naon? Rabitu. Kaopat ittaqullah. Tah opat perhatikan ke urang, laksanakan sing nyaan geura hirup teh. Pasti apa yang dijanjikan oleh Allah akan terjadi. Apa janji dari Allah? La'allakum tuflihun. Nah, falah keberuntungan itu Allah siapkan untuk orang yang mau hidupnya sabar, memaksakan diri dalam ketaatan, memaksakan diri dalam meninggalkan kemaksiatan, dan menerima ridha sabar atas ujian dari Allah. Yang keduanya, dia lebih sabar untuk meraih amal soleh, meraih akhlak yang baik. Yang ketiganya, dia tetap berdiri di dalam berjuang. Yang keempatnya, dia
betul-betul bertakwa kepada Allah dalam segala halnya, maka keberuntungan Allah berikan untuk mereka. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita semua 4 tiket ini, ya, 4 tiket ini mudah-mudahan ada dalam diri kita semua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Walil marju wal ma'ab. Mohon Fatihah untuk saudara-saudara kita, guru-guru kita, orang tua kita yang sedang sakit, keresan pun anaknya, tadaramang, oke, sadaya nak serjamaah untuk tadaramang. Mudah-mudahan semua yang pada sakit diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga secepatnya diangkat penyakitnya oleh Allah, diberikan kesembuhan zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri umil Qur'an. Al-Fatihah.